Oke, kita mikat lagi. Ya, ini lokasinya daerah Riau nih ya. Nah, Riau. Ya, Ini perkampungan Kampung Riau ya. Riau ini entah di mana, nggak tahu namanya. Kampar. Kabupaten Kampar. Mantap. Kabupaten Kampar ada sawah ya. Lo masuk lah. Inilah Sungai Batang Kampar, aliran mata air dari Cabang dari Matahari. Cabang Matahari ya. Tuh. Oke sobat, setelah itu kita langsung masuk hutannya ya. Inilah perjalanannya, lumayan jauh nih, sekitar 4 jaman ya. Ya, oh ya, 4 jaman lah, lumayan lah jauhnya. Oke ya, saksikan terus, jangan lupa di subscribe Tori Channel. Mantap. Ini proses pembuatan pondok-pondok ya buat camp kita ya. Buat ya pondok kita lagi proses. Lagi proses pembuatan pondok ya. Camp kita ini. Oke. Ikan terus ya, kalau udah jadi nanti kita lagi fotonya. Alhamdulillah jadi juga camp kita ya. Oh wes, mantap nih. Nah, mau suara. Jadi juga camp kita itu. Lebih. Mata sepak. Oke, habis buat pondok kita makan dulu. Ya, mantap kan? Oke, inilah makan malam kita ya. Tuh, kayak gini makan malam kita nih. No. Tenggiring ini, tenggiring. Tenggiring. Tuh. Oh, Ini wajah. ini wajah-wajah orang nih. Wajah susah. Oke sobat, kita makan dulu ya. Lanjut. Suara apa itu sobat? Oke sobat, kita mendengarkan suara aneh ya. Hewan apa itu? Garang kambing lah. Kijang guys, ada kijang. Perhatikan lingkaran merah itu. Kijang.
Ya, kan. Burung banyak, lidinya belum siap. Lidinya baru bikin. Burung banyak ini, Poksayaji. Poksayaji guys, tuh. Oke, sobat, kita mikat burung Poksayaji ya. Inilah caranya masangnya. Getah lidi ya. Oke, saksikan terus kita pakai Torimbo channel ya. Kita pikat Poksayaji. Mantap sobat. Mantap Poksayaji. Poksayaji win. Ini dia. Mana coba lihat. Kita cari ini. Kita cari itu. Poksayaji. Burung ini penunggu dapur ini. Tuh. Oh. Ada juga burung penunggu dapur nih. Nasi lu nggak masalah siap kan? Weh, nasi kita dah matang ya. Tuh, tuh, lagi di camp. Tuh. Pokoknya apa itu mas? Strawberry. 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 Oke ya. Di malam hari ya camp kita tuh. Oke sobat, oke kita makan pagi ini ya. Nah, ini makan pagi kita sebelum berangkat ikat. Makan pagi kita diaduk-aduk kayak gini ya tuh. Makan pagi hari ketiga ini. Oke ya, mari kita makan, baca bismillah dulu ya. Oke, lanjut. Kita makan dulu. Oke, selesai juga makan paginya. Cuma sebentar. Ya, ada pecik tangan ya. Cukup ah. Oke sobat, kita poin. Saya mantel. Poin lagi. Ini paksa mantel, Doki. Yang kemarin paksa Aji. Hah? Nah, itu udah satu lagi. Dapat pertama ini kita ikat tuh. Pak Ustadz tuh. Ini dua lagi. Sobat, ini pengolahan kayu garu ya tuh. Gaharu. Gaharu ya ini dia. Pohon dari surga. Pohon dari surga. Inilah dia tuh. Ini orangnya. Pengolahan kayu garu. Ini pengolahan dari dapur nih. Bang Armen. Bang Armen. Ini lagi bobok. Lagi bobok. Bobok pagi. Ini lagi bikin tahu crispy. Lagi bikin apa mas? Tahu. Belakang kita ya. Ini ada pisang, mau kita bikin pisang crispy. Kita ada puin burung Poksayaji. Poksayaji. Poksai Mandarin tuh. Ini anak kinoi 2 ekor. Sebelah sini masih ada nih. Sebelah sini masih ada lagi.
burungnya. Mana ya? Oh tuh. Pok sementel nih. Sementel 3 ekor. Oh, 3 kan. Ini tempat kita mandi, nyuci-nyuci. Ini Sungai Batang Labuh nih namanya. Banyak ikannya sini nih. Kemarin kita mancing. Tuh. Ini suasana di pagi hari. Ya tuh camp kita di sebelah sana. Tuh. Hari udah mulai cerah ya. Nah, kita ya tuh. Ini lagi masak nasi. Mau berangkat kerja. Dekat lagi ya. Suasana pagi hari masih namanya masih bekas hujan semalam. Tuh, oh ini ada burung satu lagi nih. Tuh, mulai kopi. Ini kapas tembak nih. Ini asapnya. Rumput saji. Ya. Ini kayu garu ya. Udah 8 kilo ada ini. Oke ya. Matahari udah mulai keluar. Siap-siap kita mau berangkat nikat lagi. Oke. Cukup sekian. Kita lanjut nanti nikat. Oke, lagi panen buah anggur. Ya. Itu lagi kali ini. Udah matang, udah bisa makan dong. Udah. Wes, mantap. Ya. Coba ambil satu, petik satu. Wes, mantap coba. Oke. Mantap.